Nawr, ni wedi dysgu sut mae gosod y bwrdd, a ni nawr yn mynd i dysgu sut mae symud y darnau. Nawr, mae pob darn yn symud yn wahanol, a mae'n bwysig i ni wybod beth yw cryfderau y darnau gwahanol mwyn cael y gorau ohonyn nhw. Nawr, ni ddechrau gyda'r brenin. Nawr, y brenin yw'r darn pwysicaf ar y bwrdd. Mae'n symud un ymlaen, un i'r ochr, un yn ôl, un ar letraws, un sgwar i bob cyfeiriad. Dyma'r frenhines, y darn mwyaf pwerus ar y bwrdd. Mae'r frenhines yn gallu symud ymlaen, yn ôl, neu ar letraws i bob cyfeiriad, unrhyw nifer o sgwariau. Mae'r brenin yw'r darn mwyaf pwysig, y frenhines sydd ar mwyaf o bŵer a rheolaeth ar y gêm. Mae'r esgob yn symud ar letraws ar hyd y bwrdd, unrhyw nifer o sgwariau. Mae gan bob chwaraewr ddau esgob, un ar y sgwariau du ac un ar y sgwariau gwyn. Maent tua'r un gwerth a marchog. Mae'r marchog yn symud dau ymlaen ac un i'r ochr, bron fel siap L mawr. Mae'n gallu mynd i unrhyw gyfeiriad, ac mae hefyd yn gallu neidio dros ddarnau eraill, yn union fel ceffyl. Y castell sy'n eistedd ar ochr y fyddin, ac mae hwn yn ddarn pwerus. Mae'n symud syth ymlaen, yn ôl neu ar draws, ac mae'r castell yma yn graig i'r fyddin. Mae'r gwirionwr yn symud ymlaen yn unig. Y tro cyntaf iddo symud, mae modd iddo symud dau sgwar ymlaen, ond ar ôl hynny dim ond un sgwar ar y tro. Maent yn cymryd darnau ar letraws, ac os ydyn nhw'n cyrraedd pen y bwrdd, mae modd newid i unrhyw ddarn yr hoffech chi. Frenhines i fi, please.